Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere çok güzel bir hikayem var. Hikayemizin adı İyiliksever Ayçiçeği. Gelincik tarlalarının hemen yanı başında, ta tepelerin ardında bir ayçiçeği tarlası varmış. Upuzun ayçiçekleri sapsarıymış. Hepsi de yüzlerini güneşe dönermiş. Güneş ne tarafa dönse ayçiçekleri de o tarafa dönermiş. Güneş bir bulutun arasına girse ayçiçekleri sabırla beklermiş güneş çıksın diye. Bir gün ayçiçeği tarlasına bir kelebek gelmiş. Ne güzel, sapsarı bir tarla burası. Pembe benekli kanatlarıma sarı renk pek yakıştı. Artık burada yaşamalı, ayçiçeklerinin üzerine konmalı demiş. Ve hop diye konmuş bir ayçiçeğinin üstüne. Ama çok geçmeden güneş kelebeği rahatsız etmiş. Hey sen ayçiçeği, niçin sürekli güneşe dönüyorsun? Güneşe sırtını dönsene demiş. Ayçiçeği de ona, pembe kelebek, büyümem için güneşe dönmem gerek. Biz ayçiçekleri güneşle büyürüz. Bu yüzden hepimiz güneşe döneriz. Güneşten rahatsız olduysan yapraklarıma konsana. Bak güneş vurmuyor yapraklarıma demiş. Gerçekten de ayçiçeklerinin yaprakları gölgedeymiş. Ama kelebek, sarı renk pembe kanatlarıma pek çok yakışıyor. Yeşil renk kanatlarımın pembesiyle hiç uymuyor. Sen başını çevirmezsen, güneşe sırtını dönmezsen ben de konarım başka bir ayçiçeğinin üzerine. Sen de güzelliğimden mahrum olursun demiş. Hemen başka bir ayçiçeğinin üzerine konmuş. Ama onun da yüzü güneşe çevriliymiş. O da kelebeğe aynı şeyleri söylemiş. Kelebek bir o çiçeğe konmuş, bir bu çiçeğe. Ama hiçbiri dönmemiş sırtını güneşe. Kelebek tam ümidini kesmişken son konduğu ayçiçeği ona şöyle demiş. Üzülme güzel kelebek. Madem ki güneşi sevmiyorsun, ben güneşe sırtımı dönerim. Sonra da güneşe sırtını dönmüş. Ama onu gören ayçiçekleri çok şaşırmışlar. Ayçiçeğini uyarmışlar. Güneşe sırtını dönmemelisin. Çünkü güneşle beslenirsin. Madem ki kelebek güneşi sevmiyor, niçin yapraklarımıza konuyor? Ama ayçiçeği çok sevmiş kelebeği. Baksanıza, çiçeğimin üzerine çok yakıştı. Üstelik buraya da çok alıştı demiş. Arkadaşlarını dinlememiş. Derken günler geçmiş. Tüm ayçiçekleri hızla büyüyormuş. Ama güneş görmeyen ayçiçeği solmaya başlamış. Onun bu halini gören kelebek yaptıklarına çok pişmanmış. Geç de olsa hatasını anlamış. Üzüntüyle, iyi kalpli ayçiçeği, benim yüzümden soluyorsun. Lütfen beni affet. Senin güneşe dönmen gerek demiş. Kelebek olağanca gözüyle ayçiçeğinin yapraklarını güneşe çevirmiş. Ayçiçeğinin başında günlerce beklemiş. Günler sonra ayçiçeğinin boyu arkadaşlarına yetişmiş. Kelebek de çok mutlu olmuş ve bir daha asla bencillik etmemiş.